E ciao ensemen, il mis nome Elin ed em fa plager che vus oters ischa sehr puspè la partida dil mini sguard ad oz. Siva da mesemda passada datti quatter nocs en Svizra ina nova bancnota, quella da 20 francs. Ella era stada cotschna, dentant mussla betg pli componist Arthur Honegger, mabain la teila dil festival da film a Locarno, in globus, pullas ed en manchitigna en prisma. Per cumprar insatge dovr'ins ozendi raps. Quai era dentant betg adina uscheia. All'antschatta niva la roba barattada, pi tard ogl lura do muneida ed anc pi tard ogl lura do raps en furma da palpiri, damai bancnotas. E quellas on lura entschatta en China. Ed en quella gronda terra agl ost dall'Asia giainsa ussa er gist scu emprem. En sesez è la China fitg lunsch davent da nus e tuttegna vignan la China e la Svizra adegna puspè en contact. Sei quei cun turists chi fan ina visita allas terras, ma er cun politichers chi s'entupan adegna puspè. E là vogl surtut per turissem e per far fatschentas. E fatschentas gnivan pi bod er fatgas sin la veia da saida. Avon varga duamilli onns ein las empremas caravanas semessas sin viadi dalla mar Mediterrana tochen lunsch viaden ell'Asia ad è en tschella direcziun. Ils cristians e lur animals semettevan sin via per far fitschentas. Aschia ei dau la via da saida. La via da saida ei buc mo ina via, mobein in'entira reit da pliras vias e rutas. La ruta principala ei denton quella che colligia la mar Mediterrana cun l'Asia digl Ost. Sco il num via da saida gi, era oravontut la saida il product cun il qual vegniva fatg fitschentas. Quei fil e suenter la teila che vegn producida ord il cocon dalla maula da saida vegn oriundamein dalla China. Ell'Europa era quei in product da luxus ch'era fetg tschercaus. Mo naturalmein vegneva buc mo marcadau cun saida, mobein era cun autras caussas custeivlas sco porcellana, veider e spezarias. Mo las caravanas fagevan darar l'entira ruta. Quei fuss stau in memia grond strapaz, cunquei che la ruta meina tras desiert e muntognas. Aschia fagevan ils marcadonts mo certas etappas e vendevan ni brattavan vinavon lur rauba sin via. Mo sper il far fitschentas cun da tuttas sorts rauba haveva la via da saida aunc in'autra gronda impurtonza. Culs differents carstgauns che fagevan lur viadi dil vest egl ost a cuntrari vegnevan er differentas religiuns, culturas e tecnologias derasadas. Quei schabiava automaticamein entras ils carstgauns che discurrevan in cun l'auter e raquintavan historias da lur tiara, da lur ideas religiusas e da lur veta. Aschia ei il budissem vegnius dall'India en China ed el Giapun, ed el cristianissem anflau sia via tochen en China. Mo ella savida da far pupi e da stampar cudischs ei vegnida da China ed ei lu setschentada ell'Arabia e suenter ell'Europa. La fin dalla veia da saida è surtut neida cun las novas rutas sur la mar, perche chi cun bastimaints voi bler pi spert. Ma ussa vot la China puspè dar nova veta alla veia da saida ed investar blers raps per puspè esser collia miglier cun l'Europa, ma er cun l'Africa. Represchentants da dapli che tschient tiaras ins s'entupos per discurrer sur dalla nova vaia da sida. Er la Svizra è stada dalla partida. La nova ruta duess, sco la via, manar da Xi'an en China sur la Tirchia en l'Europa. Da nov duessen er Moscau en Russia e Rotterdam en l'Ollandia esser part dalla ruta che finescha a Venezia en l'Italia. Planisò era ina ruta sur la mar, da Venezia sur l'Africa enavos en China. Per lung dalla vaia da sida duess la colliaziun da tren, ils ports da mar ed ils aeroports vegnir renovos ner viagiers da nov. Oravant tut ils transports cul tren ein per la China importants. Perche cul tren vai viedi enturn 20 gis, cul bastimaint drovin tschuncanta gis. Transportar la roba cugl aviun fuss anc pli spert, mo per enstagl er pli cher. Mo nov in buca meis mieds da transport, mobein er la roba transportada. Enstagl da seda e porcellan vegn oz fatg fatschenta cun uorden tecnic, maschinas, plastic e textilias. Ea, e la China ho giò antschet cun quel project. Ils trens van giò ussa, ma betg anc sen l'entira ruta dalla veia da saida, perche chi per gliez sto ins gl'emprem anc sclarir l'egn ni l'oter cun las differentas teras chi èn pertuchedas. Scu ch'ins vot la fin finala quest project. Emplius peschs maghers, raviuls ni tatsch. Quegl èn maglias tipicas, ma da pi bod. Mier detg di temp da vos tats e tattas ni forsa schizunt basats e basattas. E per gliez giainsa ussa ensemen en cuschina. Pels scolars dal secund scalem superiur da Laax ein num da gas cullas preparativas. Cuschinar per 90 persunas ord differentas tratgas dat bia lavur. Che tot gartegi mira la scolasta Patrizia Cadruvi. Ella è vegnida dumandada da cuschinar tratgas da pli baul el museum da Laax ed ha surpriu da far quei cun ses scolars. Bi da veser tge che ha miau pli baul. Dus bi ch'ins sa miar quei inaga, cuschinai. Nus vein aunc mai fatg quei ed jeu halt l'emprema ga ed jeu quentel ei halt interessant d'empruar sco l'emprema ga. Oh, quei è atgnamein bien che nus figein ina gada che nus savein sco che quei era pli baul. Preparadas vegnan las tratgas enton cullas apparaturas dad oz al di. Ad els recepts, els vegnan auter che pli baul giu dal tablet. Cheu vegn gest fatg raviuls, ina sort raviolis cun ina emplanida da zuescas, pera tosta, nitscholas, paun sgrattau e zuccher. Ferton ch'ils raviuls fini vegnan mezza frestg, datti denton aunc da far tut autras preparaziuns. Aschia eis ei per exempel era da far cul fier, a quei ina detga pluna resti. E perche chi els dovran precis tocca la vistgadeira, gliez vurdainsa alura pi tard anc ensemen. E giain ussa dalla cuschigna sen la plazza da posa. Là datti da curt a veser in nov termagl chi fascinescha. Il handspinner ei il niev trend sin plazza da pausa, ina culanera ch'ins metta silla detta a lai entuorn. La finamira ei da saver far trics, a quei drova schon empau inschign, mo ha era effects positivs. Quist giovret es bun cunter stress ed eir ün bun passatemp. Ad ho üna pruna filmins sün YouTube e lura d'he pensò cumprir. A cumprar in handspinner vulan aunc biars. La damonda ei aschi gronda ch'i dat schizun gliestas da spetga. Là, je suis venu il y a une semaine ou deux, puis à chaque fois ils me disaient non mais on va aller on va Jeu spetgel gia varga duas jamnas. Ei dat adina puspei retard tier la furniziun. C'est demain, ah, on revient demain. Ah mais non, c'est pas encore aujourd'hui, donc c'est un peu long. In handspinner cuosta denter tschun e diesch francs ed ei para fetg tschercaus pil mument. Tochen ch'il trend ei lu puspei vargaus. Anavos tit scolars dalla seconda superiora da Laax. Las preparativas èn fatgas ed ussa vogl pil cuschinar. Ed er quei duess funcziunar sco pi bod. Egl emprem ei num far fiug. Cuschinau las tratgas vegn numnadamein sin plattas da fiug, sco quei che era normal avon biars, biars onns. Ferton ch'i fema gia ord ils camins dallas plattas da fiug avon il museum a Laax, sepreparan els scolars che han da cuschinar a survir en scola. Els brattan lur vestgadira cun vestgadira da pli baul. Els hosps vegnan allas empremas stratgas ein gia sin platta. Mias a Janik fan l'emprema experientscha cul cuschinar sin fiug. Ei è semplamein niev, aschia buc sco en cuschina. Ei è semplamein secau pli cauld. Aschia ei mema caul, eis ei nuot cun smaccar in nuv a tschentar anavos la platta sco a casa. Lu prender giu dalla platta ed mirar che vegn buneras. Lu vegn surviu ina tratga suenter l'autra. La suppa da giotta, els emplius cun carn piertg e bliuschas ni els raviuls. Denteren seigi adina puspei da cuschinar la proxima tratga. Aschia per exempel sei da far al tatsch ni buzzanì. Siat tratgas ein vegnidas survidas en tot ed els scolars ein cuntents cun lur prestaziun. Ja, forsa in tec bia confusiun, also che ein tec in caos et wo che tot funzionau aschi bien, aber ja, ei schon si. Era fetg ina buna experientscha, era ina ga tschenniev cun quei fiug, ja, e cun quella vestgadira ch'ins ha oz. Ualti interessant è inaga survir per per pli pli glieud. Cuschinar sin platta da fiug sco avon biars biars onns, enzatgei che stat segir en buna memoria als scolars. I sa be scu chi vo a vusoters, ma ia vo ussa gist po fom. Temp per ir a chesa a cuschinar. A vusoters er bun appetit, am fin la proxima, faschè gartegier e ciao insemen!